أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mui onorar bái Bulu, onorar sámne Bormar mazé ki soler news loi házir óilum. Aijja 4 tarík. Ere ehón mor muntu foto dua de hoódde, mukor mazé mask diyé de fulic, tará dini bái fulic, hítara anating goijjé de híyan, lem makka mubu buli de tar mazé, Facebook or mazé leikké, hítara dini báiyore dóri felaiyé. Toi aijja lóti cúru Facebook o Bormar mazé 7 tarík fán bon goríbolla buliyaré order gorí diyé government e already. Toi yián to hodún foto de hoódde hín de asé, zedún NLD r kuzoli ókkol búror mazé tíyaiyé, hítara de meeting or mazé uçíbolla accíl, ziyán de asé, Naypyidaw mazé asé, Sima, ei ta buli hoó, municipal or hamra tiriya, municipal or hamrar mazé tún de asé aijja 70 zon foijjonto manúic asé héçe, ar hodún góror mazé giyó goi, ludo kuzoli ókkol. Toi hítara foila 6 tarikor mazé zaibo hoil, 6 tarikor mazé fán tái no fare, government e hoóde tuáñra 24 góntar bútore zogói buli hoiyére hítara dua din mazé asé, hodún hodún giyó goi de héçe 70 zon foijjonto lamma tuo goríyaré. Ítara de asé, zibá aiyé de asé uggúa asé anating goijjé. Ana híbare añára no mani, añáráre public e tuillé de MP, añára sélle MP r ham yíanoré, public or ham yíanoré añára gorí zaiyum buli hoiyaré de asé, ítara de asé parliament ore matai loi, bekkúne lamma tuo goríyaré, edin thompiyan goijjé, aijjar barik news óilde de asé yián. Toi aró de asé ehón Arkanor mazé yó ki buli hoilé bom fuitte, uggúa fua mori giyó goi, uggúa fua de asé, duk faiyé. Toi héçe de asé hín de hono añára Rohingya no. Añárar Rohingya óita buli de asé hoitam, añára Rohingya no, hín de asé Mog. Toi de asé ehón zaga zaga Bormar agagura de asé, urusul solibo de dahá zar. Toi añára Rohingya bái ene de asé huciyar táiba, kiyólla bóle Mondur mazé aijja binna kol goillám de héçe. 5 lombor yokkor mazé MBC de dene naki ende sweating sek gorédde en hoilám, fusár goillám añárar. Hoóde MBC de de, gilla háille yó kol goille goijjí, mui nize baze goijjóm, aijja yó mui nize baze goijjóm. Hoóde MBC de de en hoiyé. Toi añárar Rohingyar uore yó de asé, edda hottún pressure de de asé. Edda hottú de asé anating gorér, edda hottú de Rohingyare goniyar de de, tuáñra de asé MBC lo. En hoiyére de asé pressure ókkol der. Toi nangé dhakka mattún de asé Bormalla buli ar bout pressure ókkol der. Bái ende fúnor. Toi de asé Amerikar mazé yó de asé uggúa Bormar ambassador Tuwing buli hoó, 2 lombor. Tuwing area, toi híte yó de asé, ibá si anating goijjé de hínoré sanjinne goríyaré de asé añí hamottún neeli zaiyum hoiyaré de asé, toi neeli giyó goi. Toi zibá uggúa de asé aijja ítara ludo hoó goijjé bái endere mui yián ekkán foriyari fúnom, foriyari fúnai baade de asé mui híyanor babute ere video yó tuli diyum. Video mazé de asé, duwa maincé, duwa ludo kuzole hoódde zibá uggúa maiyafua, Daw Phyu Thing, Daw Phyu Thing hoódde ibá de asé, Yangon Daingor, ziyán Mengla Tonyu Miyune asé. Mengla Tonyu Miyune híyanor mazé de asé, 1000 gór táile, héçe 900 tán añára Rohingyar gór. 1000 góror mazé cótkara 99 zon añára Rohingya, Mengla Tonyur mazé. Toi Rengunor mazé asé de bái ende beca beci hoi fare, Mengla Tonyu hoóde yián de asé ekkán añára Rohingyar farar dol. Bout manúic Arkanottú aiyé de manúic ore Mengla Tonyu mazé de asé dóra foijjé de yó beca beci asé, bái ende age hóbor mazé deikkó. Toi zibá uggúa Mengla Tonyur Myonir parliament member asé, Daw Phwe Bo Thein, híbaye usong goríyaré aijja de asé Ludo, hítara mataiyaré de asé, hítara asíwe címbare goijjé. Mui báiyaindóre ekká fori fúnam, ar motto maániye hoóide ham. စစ်အာဏာသိမ်းမှုကို လက်မခံဘဲ NLD အမတ်တွေကိုယ်တိုင် လွှတ်တော်ခေါ်ယူ။ Militariye anatíng goijjé dé híanoré no maniyaré hoóde añára parliamentoré mataiyí. ပြည်သူက ရွေးချယ်တင်မြှောက်ထားတဲ့ လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်တွေကိုတဲ့ ဘယ်လို စစ်အာဏာသိမ်းမှုမျိုးကမှ ပယ်ဖျက်လို့မရတဲ့အတွက်တဲ့။ Hoóde pablike tuli raikké dé member ókkolé honó militariye ana giya hoóde anatíng gorí aré ítararé hoóde giya gorí fe gorí no faribó, ítararé cancel gorí no faribó. မရတာတော့ ဒီကနေ့ ဖေဖော်ဝါရီလ 4 ရက်နေ့ စည်းမျဉ်း ဧည့်သည်မှာ မပြန်ဘဲ ကျန်ရှိနေသေးတဲ့ NLD အမတ် 70 စုပေါင်းပြီး ကိုယ်တိုင် လွှတ်တော် ခေါ်ယူလိုက်ပါတယ်။ Simi eita hoóde zibá gora municipalor hamdá ókkolóre ítararé zaga dil, meeting or mazé uçíbolla, héçe basi asé dé 70 zon, hítara bekkúne mili zuliyaré parliament aijja mataiyaré ítara asíwe goijjé. ပြည်သူက ရွေးချယ်တင်မြှောက်ထားတဲ့ လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ်တွေကိုတဲ့ ဘယ်လို စစ်အစိုးရ အာဏာသိမ်းမှုမျိုးက ပယ်ဖျက်လို့မရတဲ့အတွက် ဒီနေ့ ဖေဖော်ဝါရီလ 4 ရက်နေ့ထိ စည်းမျဉ်း ဧည့်သည်မှာ မပြန်ဘဲ ကျန်ရှိနေသေးတဲ့ NLD လွှတ်တော်အမတ် 70 စုပေါင်းပြီး ကိုယ်တိုင် လွှတ်တော် ခေါ်ယူလိုက်ပါသည်။ လွှတ်တော် ခေါ်ယူရတဲ့ အထိမ်းအမှတ်အနေနဲ့ လွှတ်တော် ပထမနေ့ ပြုလုပ်လေ့ရှိတဲ့ ပြည်သူ့တာဝန်ကို ကျေပွန်စွာ တာဝန်ထမ်းဆောင်မယ်လို့ ကတိသစ္စာ လက်မှတ်ရေးထိုးလိုက်ပါသည်။ Aijja cúruttu lóti de asé, pablike ítararé ze ham diyé, ham hín gorí zaibou buliyaré de asé, hítara de asé, gedi tisa mane hítara de asé, sóon goríyaré, biccác diyaré, ki buli hoilé media conference goríyaré nela di félaiye, kunuba time accíl eriya. Hítara nela di félaiye, toi ehónor time or mazé de Bormar mazé ya Facebook bon giyé goi, aijja rait, ya rait giyé goi. Facebook bon giyé goi, hítara ar gorí no aijja, etolla buli aijja hóbor bout hom uçí aiccé. Facebook de to bon gorí félaiye, Facebook ottu maincé de asé, hóbor ókkol beca beci ekka publish goré, te ehón Facebook ó bon gorí félaiye. Diya uggúa diba dehóra, ibar nam Daw Phwe Bo Thein. Iba uggúa de asé, Rohingyare kuza fiu gorí diyaré, kiyólla iba ze town or mazé uiththé, iba ze dehór, ibar nam Daw Phwe Bo Thein, bála maiyafua. Iba bála maiyafua, hóraf no, iba gom. Kiyá Bormar bútore hóraf gom beci asé, iba gom maiyafua. Gomoré gom hoó foribó, añárattú hóraf, hóraforé hóraf hoó foribó. Iba Daw Phwe Bo Thein beci bála, maincóre beci modot goré de, ére bútore iba. Te iba Rohingyare asé de zagattún uiththé de eriya, Rengunor mazé Mengla Town hoó de, yián ammá Rohingya beca beci asé, cótkara 90 zon, 99 zon añára Rohingya. Toi hín héçiyar Rohingyar búlliyaré uiththé de Daw Phwe Bo Thein ere híba usong goríyaré. Toi aijja Ludor asíwe címbar gujire. ဒီလို လှုပ်ရှားမှုကို 2020 ရွေးကောက်ပွဲ အနိုင်ရ အမျိုးသားဒီမိုကရေစီအဖွဲ့ချုပ် ရန်ကုန်တိုင်း မင်္ဂလာတောင်ညွန့်မြို့နယ် ပြည်သူ့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် ဒေါ်ဖေဖေသိန်း၊ မန္တလေးတိုင်း မဟာအောင်မြေမြို့နယ် ပြည်သူ့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် ဦးကျော်စိုးလင်းတို့က ဦးဆောင်စီစဉ်တာ ဖြစ်ပါတယ်။ De ar uggwá de asé Malli Daingor Mahaomi Munir Ludo Kuzele diba parliament member asé híba loi WB tun liyaré usong goríyaré, usong gorí mane ki mazi goríyaré eriya. Toi hítara aijja Ludo mataile félaiye. Dilo ca. လွှတ်တော်အမတ်ရှိတဲ့ နေရာတိုင်းမှာတဲ့ လွှတ်တော်ခေါ်ယူခွင့်ရှိတယ်တဲ့။ အတွက် ဒါဟာတဲ့ ပြည်သူက ပေးထားတဲ့ လုပ်ပိုင်ခွင့်ကိုတဲ့ ပြည်သူက လုပ်ပိုင်ခွင့် ပြန်ယူတာဖြစ်တယ်။ Iín hoóde pablik e diyé dé hamoré, añára pablik or sarme daháibolla luror diyar mazé asé hoóde añára, cíyar mazé hoóde añára parliament, añára matai faijjum. Toi ítara simi ei ítar mazé asé, ítara simi ei ítar mazé zedún luror ama ókkol asé, parliament member ókkol asé. Toi ítara ziyán loi fare, yar mazé ekta video mazé dehór. Ítara asé border mazé. Óra de asé luror asiu giyam asiu kamor mazé gara foitto de héçe. Toi ítara táikke de simi ei íta ítarare zaga di de táikke tákibolla héçe de asé. Giyam mazé torosoro border mazé de asé ítara asiu chamber gorí arare. Luror loi félai diri, eçe ehón video mazé zedikka, híba ítara asiu chamber goijjé diri, video mazé héçe guard tara to bout asé, ítara kela ulole ítara age ehón ana anatin gorí félai, anatin no gore de time mazé ítara rodo guard diyare raikké, ítara rohone kan diyare, ítara hodún de power ola manúic, kela uggwá parliament member ottu de asé bout power táke, ítara góror mazé ottu de asé, fulice guard diya fore, ítara ere guard diya accíl. Toi yá hatam funai diri ítara kela beimani gorí félai diye ítara, zehé de asé military beimani goijjé ítaralla, ítarare yá hatam funai diye. လွှတ်တော်အမတ်ရှိတဲ့ နေရာတိုင်းမှာ လွှတ်တော်ခေါ်ယူခွင့်ရှိတယ်တဲ့။ ဒါဟာ ပြည်သူလူထုပေးထားတဲ့ လုပ်ပိုင်ခွင့်ကို ပြန်ယူတာဖြစ်တယ်။ မင်္ဂလာဒုံမြို့နယ် ပြည်သူ့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် ဒေါ်ဖြူဖြူသင်းက ပြောပါတယ်။ Dho Phi Phi Tin hoóde íba yó hoóde ki, parliament member hoóde fañssúa tákile, fañssúa ze zagat táibo tók, doccúa tók, ziyán mazé zedún táibo tók, híyan mazé meeting goille, íin hoóde public e di raikké dé hamoré, hamor zoriya hítara meeting goríbar hók asé. ဒီလှုပ်ရှားမှုကို အာဏာပိုင်တွေက သတ်မှတ်ထားတဲ့ 24 နာရီအတွင်း ထွက်ပြေးရမယ်လို့ နောက်ဆုံးသတ်မှတ်ရက်ကျမှ စတင်တာမို့လို့ လောလောဆယ် ရိပ်သာမှာပဲ ကျန်ရစ်တဲ့ အမတ် 70 ခန့်ပဲ လက်မှတ်ထိုးနိုင်တယ်လို့ ဒေါ်ဖြူဖြူသင်းက ပြောပါတယ်။ Age de asé ítara 6 tarikót zaibo bóli, de asé 4 tarikór mazé zaibolla bóli, 24 gonthar bútore zaibolla bóli, de tar mazé military ítarare amir diyé, toi ítara zedún manúic asé, 70 zon manúic asé, 70 zon manúic ín liyare temporary lolose gorí felaiyé dé. Toi sar mettún de asé ítara online or mazé 1000 foijjonto maincé de asé, all ludo, athé ludo de asé. Parliament ókkol de asé, parliament duwa hísabe de asé, athé ludo, all ludo, nizor parliament, uoror parliament, héndilla bekkúne miliyaré de asé, ítara online or torfóttun ítara iya goríbo buli hoór ar motto de asé, asibo ókkol online liyaré goríbo buli hoór de ciya goríje. ဖိအားပေးမှုကြောင့် မနေ့ညပိုင်းက နေရပ်ပြန်သွားကြတဲ့ ပါတီအသီးသီးက ပြည်ထောင်စုလွှတ်တော်အမတ် 400 ကျော်အပြင် တိုင်းနဲ့ပြည်နယ် လွှတ်တော်အမတ် အနိုင်ရတဲ့ လွှတ်တော်အမတ် 1000 ကျော် ပါဝင်လာရေးအတွက် အွန်လိုင်းကနေပြီးတော့ လက်မှတ်ရေးထိုး ကောက်ယူသွားမယ်လို့ ဒေါ်ဖြူသင်းက ပြောပါတယ်။ ဒီနေ့ လွှတ်တော်ခေါ်ယူပြီး ကျမ်းသစ္စာဆို လက်မှတ်ထိုးတာဟာ လွှတ်တော်အမတ်အဖြစ် ဆက်လက်ရပ်တည်ဖို့ ပြည်သူ့တာဝန်ကို ဆက်လက်ထမ်းဆောင်ဖို့ ဖြစ်တယ်လို့ အဖွဲ့ချုပ် မန္တလေးတိုင်း ပြည်ကြီးတံခွန် B မြို့နယ် ပြည်သူ့လွှတ်တော်ကိုယ်စားလှယ် ဦးကျော်လင်းက ပြောပါသေးတယ်။ Aijja hoóde añára sóon gorí aré añárar hamoré añára gosí loi dé, añáráre public e di raikké dé, ham ínoré hoóde sar mettún añára gorí zaibálla buli. Ar ibá de uggwá ehón dehór, híba de asé, ibá Manli Daingor, Bidulu Doku zele Manli Daingor ammák, híba de asé, hoiyaré giyói. Toi Bormar mazé ki ói aibó, no aibó, kiyólla buli hoilé añára hodún Bormar manúic, añárattu Bormar hóbor thaime thaime luwa foribó. Héçe añárar Ruáingalla hóbor tók no tók, kiyólla hoóde añára Bormar manúic. Hodún hodún maincé gurufór mazé hoór de fúnir, añáráre ki báiye hóbore, Bormar hóbore, Aung San Suu Kyir hóbore, Min Aung Hlaing e no goré. Añára Min Aung Hlaing or Aung San Suu Kyi r hotáre hoóir, añárar dec Borma yián, añárar decor mazé ki ór ki no ór, hóbor yián añárattú lowa foribó. Añárar gura hali lóti, añárar bafmaye híin no goré tolla añára eddúr tolat fori giyói, híin añárattú lowa foribó. Eddúr rakom, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.